Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, sóiya, Ruáingar mujahid ókkol sailé wallahil azim fet bóri zagói. Bukor mazé bazailé mone hoó. Endilla mujahid iínor hélaf ziín gorér, iín musolman no, beiman. Ziíne rifujir mazé ziín koumor hélaf, dinor hélaf ham gorér, hás gorí alem óti, mastor óti, onoráre hoóidde, onorá yián no buijjó de hondilla, Ruáinga koumor rait no faibó, hók no faibó, hók Allah tiyai de hín ducmon bonibó. Onorá yián bilkúl honódin no buijjó. Ar no fura Ruáinga hótom ói zai foribó, ar noóile añárar rait, añárar hók átot mazé aibó. Yiánor uore sobse foila iman ano goi. Baki hotá, decór mazé alhamdulillah gór gór alem óiye, alem noóile alem, bout dhilla alem asé. Tóile alhamdulillah alem hoóde ubáre, zibáye dinor uore soler, din mozin solibólla koumore nosíyot ókkol gorér, híbare hoóde alem. Zibáye dinore báfi dibolla, koumor bútore nattefak anibolla, nattefak gorí dibolla ziín gorér, ín biyari ókkol, ín alem no. Íba cáhi muhaddes ókkol, íba beiman. Zendilla Moloi Hanif, Nilar madrasar mazé fura 20-50 bosór mujahed jihadolla buli thiañ tuli tuli hái, Saudi Arobor mazé, eçé giyar mazé andár górot gólai giyé, kintu abar tar sófor di Bangladec giyé. Bangladec zaiyóre añí Ruáingalla ham no gorí, añí Bangali ói giyé roi. Héen hoiyóre muhaddes doura córif foraiyé. Íbattú zedún fuain nille, beggún teflet biyari. Beggún háram kur ókkol. Kiyá híba de dinor uore ham gorédde no? Foicálla ham gorédde. Aijja híba zodi dinor uore ham goittó, Ruáinga koum zedún aiccé, zedún ulama ókkol asé, beggún hátiyar dóribolla kucíc goittó. Itará dinore báñgibolla, koumore firka firka gorí dibolla ham goijjíl de. Te íbare honó maincóttu, koumottú mara no foré, Allaye loi giyé de. Te hé hotalla bazi ókkol, báiyain ókkol, alem hoilé no óibo. Zibá dinor uore roti asé, koumor hédmot gorér, híbare alem hoibá de. Zibáye koumore firka bondi goríbolla, koumore dinottú din hárai félai fán héndilla ham goríbolla zodi ham gorédde óile, híinore alem no hoiyé, híinore zalem hoibá de, híinore hoó de aleme su. Rifujir báindore hoiddé. Onorá sokóre saibá hone ki gorér, hone decólla ham gorér, hone decór mujahidor hélaf gorér, híin onorá zano. Hítare dile dile óile bot nozor goríba híbare. Ottú no faille dile dile óile goríba. Zodi no goródde óile onoráttu doiyus moriyóre mora foribó. Ín kaferor bútore, musolmanor bútore no. Tóile ehón rifujir mazé hono ín forok gorí no farór. Zedin añárar rait átot ai zaibó goi, hédin ín forok óibo. Manúic ín nomás foraite uddá di no faribá de. Tóile hé hotalla mor bazi ókkol, ín ziín niki ziyán ham cúru óiye, yían ulama ókkolor hók beci. Ziín dindar ulama ókkol asé, híin Allar rasta mazé lamiyóre ham gorér, híinor hémayot goró, híinore izzot goró, híinore ehteram goró. Bík magi raháibolla, ziíne niki alemor namor mazé dúha der, híinore alem buli hoiyóre no maniba, koumor zodi lidar manedde óile, koum beggún Beggúnor dase híine gola haçi felibo. Etolla, iín rifuzi mazé zedún dhahañt tuille, beggún iín sáñt asé. Iínottún, iínor cokol mazé nurani asé né sósai? Nur fúta nai de. Beggún dhahañt. Dhahañtor sáñt didi, koumoré zulum goijjé de ítara. Tóile iínor sáñt honodin no diba. Boni Israil koumoré gumra banaiye de hone hoi fare né, endilla aleme su ókkole. Aleme su ókkole. Tóile Boni Israilor hotá Kuranor mazé foijjonto Allaye zikir goijjé. Iín onora beggún zano. Iín mottú hono hoó no fore. Endilla alemor namor mazé ziín koumor hédmot no gorér, koumor mujahid ziín niki asé, iínor hédmot no gorér, decólla awaz no der, manúic iínoré alem buli no hoiba bilkul. Ziín niki zalem ókkol bar mulukor mazé dalal tábbi ókkol, lidharor nam gorí, nam diyoró besa kina gorí hár, iínor sáñt dóinna e munafekor fuain iín ókkol, iín. Alemor namor mazé ziín niki soler, iín beiman ókkol. Hé hotálla bazi ókkol, beiman ókkol, añáttu hotá hoti lamba ói zagói. Hétolla onora bála honnúa, bura honnúa iín forok goró. Bála asé de iínoré izzot ehteram goró, bura asé de iínoré hótom goríbolla kucíc goró. Iín zodi no goró dóile, sáf zodi no goró dóile, tuáñrar muúmikká zaibálla rasta nái. Nafak iín hótom gorí fela foribo. Añár baf óggoi, añár bái óggoi, añár fua óggoi, añár beçi óggoi, zibá óggoi. Tuñí zodi din mozin soliyóre dinor kistire saloiyó dóile, iín añárattún zedún ulama ókkol asó, beggúnor hók de, ei din Islamor kesti yián, ki nam hoó, duniyai báfa fán, kiyamot aiyé fán, añárattú salaile zoonnan foroz. Zeddúr fari. Nize amol goron, koumoré salaile zoon. Yián añárálla foroz. Sobse foila. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, e aleme su ókkol ziín niki uçíbo, iínoré hótom goríbolla kucíc goró. Iínoré zodi Bangladecór Cek Hasina aiyóre bútore bútore zodi tiañ hái, 50,000, 40,000, 10,000, 5,000 diyé zodi tuáñra dinottú hóri zagói en hoilé, wallah, billah, tillah, iín hóri zagói. Te iín duniyai deké de, iín hono alem no, iín hono alem hoó no za. Uggúa maiyafuattú 100 lak, 200 lak loiyóre biya gorér de yián no dehór, iín alem hoó zaibo? Hoó age, onorá faisala do. Fotowa tuáñrar bútore. Dinor fotowa musolmanor bútore. Te héndilla beggúne héndilla héndilla loi loiyóre aiccé de manúic iín. Iín bála keén goríbo? Iín kaferor bútore. No musolman, no kafer. Dari rakíle bade musolman no hoiyó. Dari Sikhottú yó asé, Hinduttú yó asé, Kiristanottú asé, beggúnottú asé. Hítar amol só. Íte ki dinor uore asé? Koumolla ham gorér, é? Decólla ham gorér, decór mujahidor sáñt der, keén keén gorédde, iínor uore híbare saáiyoró, híbare kodor goró, ar noóile théngor tole diyoró fici felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.